Hă yơh? Kăn, đa ñu, đa ñu ngui, tơ hă yang tơ, đa ñu, ƀu hiam grê jăt anŭn lah, tơhmô anŭn lah. Yang grê anŭn yang grê pơ Slat. Pơ anai anŭn, tăm, yang Glưn mơ̆n anai ngui. Đa hyu. Anăm mơ̆n, yua anăm mơ̆n, yua boh tring lah, boh plơi mơ̆n lah. Pơ anai anŭn ih dŏ mă bruă ih hmư̆ mơ̆ dah tơña hiư̆m pă, kiăng rơkiăng mă bruă djru kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Tui ƀing gŏp ta pơrơwe lĕ ƀing ñu, ñu črông sai hiư̆m pă ih ƀuh. Tơlơi mă bruă ñu, yua kơ ƀu hmâo nao ôh, kơ ƀu mă bruă, tơlơi gum gŏp ñu, kơ čang rơmang mơ̆n, yua tơlơi gum gŏp ñu, jing nao sa pran jua. Sa tơlơi mĭn. Hiam yơh. Pơ tui ră anai ta ƀuh anŭn tui anŭn, Wiam Abrin nao mơ̆, Wiam Mơtuôt nao mơ̆. Ră mơnŭn kâo ƀu thâo, kâo ƀu ƀuh, jing lĕ kơ tơ̆ng ră ih ƀu thâo. Kâo ƀu mơnao. Jing yơh. Anai gŏp ta anŭn ƀing, hlơi kâo nao gah Ralai dih, Ralai, ih dŏ gah Ralai anai yơh. Alah. Mơ̆ng Ralai Slot anŭn, jĕ hă tah yơh. Tah kâo 2 mông krah yơh. Tah kâo. Pơ anŭn anŏ ih dŏ Ralai anŭn hmâo mơ̆, 10 boh ƀôn sang, Jrai ta. Hmâo kơ, ƀĕ mơ̆n. Lu lăn dah lah. Lu mơ̆n. Anŭn hơnai kâo ƀuh ră anai anŭn lu tui mơi dŏ pơ Thái anai yơh. Yuan ñu trŭt čur ih ƀuh laih. Ră đang đĭ mơmăng tăm lĕ hlơi anŭn pơñik dăng ta, pơhil dăng ta anŭn ră Yuan kơ yơh. Mă wơ̆ mơ̆ng Mi pơ ih anăm sĕ mơ̆n, ih ƀuh laih. Mơ̆ng Mi pơ ih anŭn lĕ, ñik rơmơ kơ mơi kơ pơ anai. Lĕ mơi yua mơ̆ng mơi yơh, ană plơi pla đuaĭ pơ Thái. Ih mơ̆ lŏ kâo. Tui ih mơ̆ anŭn tui ñu pơhiăp hiư̆m pă, tui ih ƀuh anŭn găl mơ̆. Bơ hiư̆m thâo găl lĕ, yua ta ƀu thâo pơhiăp, ƀu thâo, anŭn kơ tơdah ta ƀu thâo hiăp, ta guang, ih ră anŭn. Ta guang thĕng lĕ ñu anŭn jing hiam, tơdah ta ƀu thâo hiăp anŭn, ta hiăp anai anŭn jing soh mơtam yơh. Ta hiăp ta plă hiăp, ta lăm. Tơdah hiăp, hrup yơh kâo, djơ̆, mơ̆ kâo hiăp soh kâo. Anŭn, kâo ƀu ba lăn, ƀu ngă khua. Tơdah jơlui jơla kơ ñu, ƀuh kơ ñu, mlŭk kơ ñu, mơgu, anŭn ñu tuel, kâo mơ̆n ƀă. Anŭn jing djơ̆ hĭ kâo. Kâo mơ̆n anŭn. Ta mơ̆ djă bruă ih lĕ. Anŭn yua kơ ñu dơ̆ng djă bruă dơ̆ng anŭn, ñu pơhiăp tơ anŭn dơ̆ng hiư̆m thâo lĕ. Ñu ƀu hmâo ôh juh lum, tơlơi mă bruă, kơ pah lô đơi, kâo mơ̆n anŭn hă. Lĕ hiăp ƀu djơ̆ anŭn ƀăng pôl anŭn ƀă. Tơdah ih djơ̆ ră kâo, tơdah kâo hiăp ƀu djơ̆, ih djơ̆ ră kâo. Djơ̆ yơh. Ih ră, ih anăm ngă hă, anăm hiăp djơ̆ đơi ta lĕ hă, anŭn hă, kâo ƀu hmâo hyu hel ih ôh, samơ̆ ih sot lĕ yơh anŭn anai, ƀăng anai, anŭn hă. Mơ̆n ih pơdah kâo, ih pơdah kâo, ih, anai, ih, anai. Anăm pơdah ôh kâo ƀu hmâo ngă ôh anŭn anai, anŭn sot lĕ wă, anŭn tơ mơ̆n anŭn hă. Ñu ƀu hmâo ôh kruh tơl, teh pơkŏh, anŭn, pơčăm čik, ƀă, anŭn. Ih năng Jrai ta mă bruă anŭn hrup tui anŭn hiư̆m thâo. Lah. Tơ mơ̆n anŭn hă. Tơ̆ng, hyu đom mơ̆n anŭn bruă anŭn, pran jua Jrai mă bruă anŭn ƀu thâo rơgoh hiam ôh anŭn hă. Lah. Anŭn thâo ñu mĭn ñu hmâo tơlơi đaŏ thâo ñu iâu laĭ adai rao pran jua ñu rao kơ glô ñu anŭn thâo adai rao rao ñu anŭn mă duah biă anŭn thâo ñu thâo plih tơlơi hơdip, mĭn ñu tơlơi hơdip phrâo ñu kâo mơ̆n anŭn ƀuh. Djai biă lĕ. Anŭn anai, anŭn, video anai ih ƀuh laih tơ ñu brơi anŭn. Anai, pô anai ih thâo mơ̆ pô anai yơh? Anŭn, kâo ƀuh laih. Dua wơ̆t ñu đĭ video, pơdah đĭ. Samơ̆ hmư̆ kâo hmư̆ gŏp ta lĕ kơ ñu anŭn lĕ kâo tlô ƀu tĭng tao lĕ yơh. Kâo tlô ñu hmâo tơlơi ruă mơ̆ mă mơ̆ng Covid anai yơh, tơlơi pơmĭn ñu ƀu djơ̆ tah. Anŭn arăng lĕ kơ ñu biă hơblar kâo kăn thâo lĕ, lu kâo hiăp tăm ayŏng adơi ñu pô mơ̆ iâu gah ƀing ñu mă bruă hrŏm hơbĭt mơ̆n, ñu lĕ ih anăm tui ôh, ñu hiăp anŭn yơh ñu. Tăm tih ñu djơ̆ biă kâo tlô ñu. Arăng anŭn, djơ̆ anŭn mơ̆ ta anăm tui ôh. Ñu pơhiăp ƀăng YouTube, ñu thâo ngă mơ̆n, ƀu thâo ngă anai, thâo ngă adih. Alah. Pơhiăp anŭn. Ñu pơhiăp djơ̆ mơ̆n pô đa. Hiư̆m ta ƀu tui, hiư̆m ta ƀu ngă lĕ, ta ƀu tui lĕ. Anŭn hă. Hiư̆m ta thâo ră anăm hmư̆ ôh ñu. Ƀơi tơdah ñu lui pơhiăp ƀă, tơdah ñu thâo. Tơdah ñu anŭn, ƀôdah hlơi hlơi pô khă tŏng anŭn, anăm hmư̆ ôh ñu anŭn. Brơi ñu yơh mơ̆ng dŏ hơbĭt mơ̆ng tŏk anŭn, jing lui yơh tŏ hmư̆ anŭn. Anŭn yơh. Tơdah kâo ră ih anăm hmư̆ ôh ñu, tơdah kâo ră mă tŏ pô anŭn yơh rai đă đă đơi. Pap ña hăng ƀing tŏ mơi yơh, ih ră ñu anŭn mơnuih mlŭk, mơnuih thŏ, anŭn tŏ hmư̆ anŭn pô. Ih ră, pap ña kâo dơ̆ng mĭn, tŏ hmư̆ tui anŭn, anŭn phara, pô. Anai ñu kơ ih ta mĭn anai. Ñu yua khă đôč pô, ñu khă ñu pô hmâo gơ̆ng jơlan ñu thâo. Yua tơ anŭn anai kâo ƀuh ană ƀôn sang ta, ta mĭn lĕ mĕt wa khua mơtuan thâo hluh lu ayŏng ah. Samơ̆ anai anŭn ta lĕ pơhmô tơ lĕ, ta lĕ ană Jrai pê ta lĕ anŭn, ană mơ̆n pơnah, ană hlô, wa tah mrăm, anai yơh. Wa pơhil hĭ ƀu brơi ta ngă, ƀu brơi ta pơdah, pơ lŏn ala ta abih, plei pla ta djai, mơ̆ ană ta djai, amĭ ama ta đang krư̆. Pơ ta ƀu hiăp, hlơi či hiăp kơ ta, ta ƀu ngă hlơi hiăp. Lĕ mơi kơ yua mơi hiăp anai yơh. Brơi wơ̆t kơ dŏ pơ plơi dih, yua ƀing gih hiăp anai yơh, arăng đuaĭ pơ Thái. Ta năp ta pơtlĕ tlô. Pơ kơ dŏ plơi pla kơ dih lŏn ala rơmă abih, kiaŏ pơtao rơmă djel, pă kơ thâo dŏ ih lĕ. Đuaĭ lĕ yua kơ mơi hiăp yơh ñu lĕ. Yua anŭn kâo gleh mơ̆ lah. Mơ̆ djơ̆, anŭn, gơ̆ ih đĕ ră pluh Thái Lan anŭn. Gơ̆ ih pơhiăp pơdŏng, djơ̆, sĭt nik pơ, anŭn hă. Kơ ñu anŭn đĕ pla pla, yang đĕ mơ̆ng dih, đĕ lĕ. Ană đĕ tui, yua kơ ñu lĕ đĕ prŏng. Anŭn yua kơ ñu đĕ anŭn, đĕ pla đĕ tui. Tơdah kơ ñu pô đĕ anŭn, đĕ anŭn pơ plơi kơ anŭn, ta tăm hmâo đĕ mơ̆n hă. Djơ̆ lĕ lĕ. Anŭn hă. Yua anŭn kâo hlâo tơ mơ̆n kâo hiăp ñu ñu lĕ ôh mơ̆n. Kâo hmâo bruă hăng ñu hlâo tơ mơak pơmă yơh hiăp. Mrô sa lĕ, anai, ñu lĕ yua dah kiăng mŭt kơ ñu lah, ayŏng. Kiăng mŭt kơ ñu anŭn, kâo lĕ kâo ƀu thâo mŭt, kâo mŭt kơ pôl ih anai lĕ, kâo ñu hil pô pôl dih, hil mŭt pôl dih, hil pô dih, kâo ƀu kiăng mŭt kâo lĕ jing mơnuih ană plơi đôč. Kâo lĕ mơi jing mơnuih ană plơi pla anŭn, mơi ƀu kiăng pơhil mĕt dih, pơnĕč wa anai ôh. Samơ̆ ră anai kâo ngă ană ƀôn sang, kâo lĕ, hlơi thâo ngă tơ bruă djơ̆ anŭn mơi kơ tui, ƀu djơ̆ anŭn, mơi ñu mơi kơ thâo tui lĕ. Tui thâo. Anai kâo ră, djơ̆ kâo pah pah anai tui anai. Tơdah anŭn, kâo ră lĕ anăm tui ôh pôl anai pôl dih. Djơ̆ kâo, anŭn hă. Lah. Djơ̆ kâo thâo, kâo thâo hmâo anŭn ƀă. Kâo tơdah anŭn kâo bruă, ba lan, ba pă, ba čar Mi. Kâo mă bruă yơh, yua hơget kâo mă bruă. Yua hơget, kâo čang ih djru, kâo yua anŭn ih, ƀă. Mă lư hă, anai hă, kâo hmâo hơdră tui anŭn anai. Hĕ ih djru kâo hă, pơdŏng ih săp anŭn anai hă. Anŭn hă, brơi dah ayŏng adơi thâo. Ƀă anŭn hă. Ƀă ih dơ̆ng lĕ, ƀă. Tơdah hơget ih, hơdră bruă hơget ih čang, ƀă. Ih yua kâo dơ̆ng, ră anai ih čang kâo djru, hơget ih čang, kâo hmâo tui anŭn, ƀă. Lah. Ră anai anŭn mă kâo răng thâo, kâo hmâo anai thâo. Kâo djru hĕ, kâo hmâo tui anŭn hă. Anŭn yơh. Anŭn tơdah kâo ba pă lah, pă mơ̆ng phun bruă. Yơh, kâo ñu ƀu djơ̆ ih djru hơdră kâo ôh, ƀă. Kâo ba lah, ba pă ôh, ih djru ăt djru ƀing ayŏng adơi ta pơkŏn kŏn nơ̆ng mĭn anŭn hă. Yơh, yơh. Djru abih bang ană Jrai ba ta, anŭn hiư̆m thâo tui anai tui dih lĕ. Tui lĕ, čă tui Yuan ta, tui anŭn hă. Ƀu kơ ñu thâo krăn kơ ñu Yuan hă, ñu thâo ih tui hă, ñu ih tui ñu, ñu thâo krăn ñu pô Yuan anŭn hă. Lah. Tui anŭn hă, ƀă. Anŭn hă. Hiư̆m thâo pơđar tui lĕ. Hmâo anŭn hă. Mă bruă brơi abih bang ană Jrai ba ta. Hmâo anŭn hiư̆m ta thâo bruă, čan păn ta, ta thâo arăng tui. Djơ̆ laih ih lĕ yơh. Tơdah kâo yua Yuan anŭn thâo Yuan tui kâo anŭn djơ̆. Yua Jrai thâo Jrai tui anŭn hiư̆m thâo. Tui laih anŭn, ih mă bruă ih tui laih truh pơ Thái Lan anŭn ƀă. Lah. Lĕ ka ƀu tui tơ mơ̆n lĕ dŏ. Ñu lĕ ƀing khua mua ƀă čar Mi anai ƀă lah. Tui lĕ. Lah. Tleh, tleh pơmĭn tơ ñu yơh. Anŭn kâo tŭ hiăp, kâo tŭ pơmĭn kơ mĕt wa ta pơ ih anŭn. Thâo ta tleh pơmĭn kơ ñu. Đa rê, rê pơ mơi anai djơ̆, rê pơ mơi anai djơ̆. Kâo lĕ mơi lui wă, gih anai pơ Mi dih dua tleh mơi năm pô tơpul brơi pơ mơi kơ sa. Kăn lĕ mơ̆, kiăng mơi pơkah mơ̆ mơi pơ anai, pơhil dơ̆ng mơi pơ anai, anŭn ñu ƀu găl lah. Anai kâo ră, kâo ră, brơi kơ ta kơ ñu thâo, hă, păk păk gla kơ ñu, yua dah. Brơi ñu păk pran jua ñu, anŭn hă. Anăm mĭn dah ră ñu jing mă bruă djơ̆. Anŭn hă. Ƀu hmâo hlơi sa čô hlơi mă bruă djơ̆. Ƀu hmâo hlơi ôh mă bruă djơ̆. Anŭn hă. Anŭn yơh. Brơi ñu gum gŏp, ih ƀăng ñu jing sa, anŭn yơh jing, pô anŭn yơh mă bruă djơ̆. Yơh, yơh. Anŭn lah ană mơnuih ta tui anŭn. Yua dah, kơ ñu lĕ, brơi ñu gum gŏp sa pran jua. Anăm pơkeh pah tơ anai tơ dih anŭn ta. Hmâo pran jua kơ ñu kơjăp. Anŭn tơdah kâo čang dah kơ ñu, ih ngih hiư̆m pă. Khul kơ ñu lĕ tha. Ƀuh, ră ñu, ră brơi kơ ñu pih păng ngih ha, ră khua mai. Thâo anŭn anŭn. Hrup kơmsur, kă glô kơ ñu hrup kơmsur ñu, kơ anŭn. Kơmsur ñu tha leh, sui thun leh anŭn. Ñu virus yơh, virus wa, virus wa. Slow yơh, slow down wa anŭn, virus. Ñu ƀu thâo, ƀu thâo gum gŏp mơ̆n, anŭn ƀuh. Anŭn thâo ñu, kita update kơ dơ̆ng, ih ră hăng ƀuh. Ih niu kơ dơ̆ng ƀuh. Anŭn ƀing kơ ñu dih tui anŭn. Anŭn brơi anŭn, ƀing khul mơ̆ kơmsur hrâo dơ̆ng, mă biă, brơi kơmsur hrâo dơ̆ng yơh, brơi kơmsur hrâo dơ̆ng. Anŭn ai ñu đĕ nao. Arăng khăp, ană plơi pla ta khăp, abih bang ƀing khua mua ba lan. Anŭn yơh. Ba lan hiam, ba lan djơ̆ ƀuh, ană plơi pla ta khăp. Yua kơ ñu ba lan ƀu thâo, ba lan ƀu thâo djơ̆, anŭn jing arăng ƀu thâo khăp ƀuh. Yơh, yơh. Anŭn arăng ƀu tui, yua ñu ba lan ƀu djơ̆, anŭn jing arăng ƀu tui. Anŭn yơh. Ñu ƀu thâo pơpŭ dêh ayŏng adơi mĭn, ƀai hiăp anai kŭt arăng, kơ jrăng ta hmư̆ anai nao, anŭn nao. Tui ñu rai anai, rơlai ñu hiăp kŭt kơ yơh. Tơ mơ̆ tui anŭn nao. Kăn hiăp ih samơ̆ ang leh. Alah. Ƀu hmâo pran jua juh lŏm, hiăp leng pơčăng teh pah, đa ñu, đa ră rơgơi, đa ră hiăp ƀu djơ̆, đa hiăp ƀu thâo, tơ mơ̆ anŭn hiăp thâo. Lơ̆m hiăp ƀu hmâo kơ leh phep, deh prŏng tơ mơ̆ tui anŭn. Ih lăng lơ tui anŭn, dah ƀing ih, ƀing ñu, ƀing ih dŏ, ƀing ih anai yơh, ih lăng lơ dŭm pih păng tŏ mơ̆ng dŭm thŭn kâo pơdah hiăp ƀuh mă, kâo ñi kơnăn ƀing ñu hmâo lah. Dŭm anŭn kâo pơhiăp lơ kâo ñi kâo mă bruă hăng Yuan, kâo yua dah kâo pơdơ̆ng Yuan, ƀu djơ̆ pơdơ̆ng ayŏng adơi met wa ta pô ôh, anai yơh. Kâo pơdơ̆ng hăng Yuan, kâo pơdơ̆ng. Samơ̆ anai kâo pơdơ̆ng hăng Yuan lĕ ñu găn yua, lĕ mơ̆ hiăp ƀlŏr, yua mơ̆ ruai ƀu djơ̆ ñu lĕ, yua ngă mă ñu lĕ. Tơ mơ̆ ngă mă anai ñu mơ̆ hmâo anăn. Yua kơmsur, la kơmsur ñu virus wa anŭn, ñu đĕ tatan, ñu đĕ tatan yua anŭn. Lah. Djai biă. Anŭn hrup anŭn cộng sản, anŭn cộng sản ñu hă, anŭn yơh. Kơmsur anŭn, kơmsur ñu, anŭn ôl đơi wa anŭn hă. Ñu ôl đơi anŭn, ñu slow yơh, anŭn, ñu hiăp ta đĕ tatan yơh. Ñu đao yơh hrup anŭn wa. Samơ̆ ƀôdah lu mơ̆ arăng tơ hmư̆ hiăp ñu, lu mơ̆ arăng tơ tui, anŭn kâo lĕ anŭn mơnuih ta, lĕ hmâo anŭn hưt či yơh. Samơ̆ tơlơi hưt ta anăm brơi ôh thế giới thâo. Hưt ih hưt hơčâo anai yơh, dah ih ngă asâo Yuan lĕ ngă hơčâo ih yơh, anăm brơi ană čô ih thâo. Mơ̆n đa anŭn kơ ră anai ta mă bruă kơ hơget ƀuh anŭn lu Yuan, Yuan ñu mă bruă mơ̆n đa ƀuh, mă bruă Mi đa, mă bruă kơ ñu, mă bruă Đà Lạt đa, mă bruă cộng sản mơ̆n, ƀuh čar Mi anai, Yuan đa ƀuh. Anŭn đa. Yua khăp ñu dah nao yơh, dah nao, dah rai, dah nao ƀing khul mă bruă ƀu djơ̆. Jing ñu dah kơ lah, ñu dah khăp ñu lah, kơ ñu pă dah yua brơi kơ arăng yua thâo lah, kơ mơ̆n anŭn. Lah. Ta thâo dah ta anŭn, ta hiăp dah ta yơh. Anŭn yơh. Anai ƀôdah ta wơ̆t Việt Minh thâo, wơ̆t cộng sản thâo. Anŭn, anŭn, anŭn. Đai anai ta ƀơ̆ng thâo abih anŭn ñu ƀu hiam jing. Jing arăng đing ñu ngă cộng sản jing anŭn yơh. Ƀơ̆ng prăk Yuan yơh. Tơdah abih bang khua mua ta wơ̆t mơčăm, wơ̆t mơ̆ng Duên, mơ̆ng Rong. Tơdah gơñu abih hmâo gum gŏp sa. Ta răm rai abih ñu lah. Anŭn yơh. Arăng ƀu ta ôh. Ñu ră tơl hmâo tơlơi rơngai gum hmâo ôh. Anŭn hă, yua kơ ñu ƀu thâo gum gŏp. Mi ñu ƀuh leh. Ñu ƀu thâo gum gŏp, Mi ƀu čang gum djru ôh. Anŭn yơh. Yơh. Mi ƀu dơ̆ng kơ ih kơ anŭn, kơ jơlan yua hơget. Lah. Yua kơ ñu ƀu thâo bruă kơ anai lah. Ñu bruă kơ ih bruă kơ dih lah. Anŭn hă. Anŭn hă. Tơdah ñu thâo ngă anŭn kơ ană ƀôn sang ta mŭt leh ôh lah. Mơ̆ ƀôn sang ta hŏ, ta mơ̆ Mi arăng tŭ jum ta krao brơi ta lah. Ƀuh ih hmâo hră hơar dơ̆ng mơ̆ng ta dua klâo thŭn lah. Lah. Rai, kơ brơi rai, yua hơget, yua čang brơi kơ ih hmâo bruă kơ dih lah. Anŭn hă. Yua kơ ñu ƀu thâo bruă kơ anai, ƀu thâo gum gŏp kơ anai, anŭn hă. Lah. Tui anŭn lah, tơlơi mĭn arăng tui anŭn lah, arăng Lah. Thâo. Dŏ pŏng leh. Hiăp hrơi anai pơkŏn, hiăp hrơi la pơkŏn, khul ñu tui anŭn lah. Či anŭn, anŭn ta dŏ hiăp anai, hiăp anai lu mơ̆ ayŏng tơlơi hơdip kơ met wa khŏm tui anŭn mrô sa lĕ, tơdah ih ƀuh pơ ƀơi anăp ñu thê lĕ. Hiăp tâo hiư̆m miêt hiư̆m wa, ta pơmĭn klĕ, tơm bruă mơni pơtlon ñu ƀu djơ̆ tah ta pơdơi. Ră anai anŭn ană ƀôn sang, wơ̆t Mi hă anai ñu kiăng ta gum gôp yơh ñu kiăng. Ñu ƀu kiăng ôh ta lu tơpul anai yơh. Lĕ ngă mơneč hăng Yuan. Yuan ta ƀu tlaih ôh Yuan. Yuan, Yuan bruă Yuan ta bruă ta, samơ̆ hiư̆m pă, brơi pơhơdip kơ ană plơi pla ta. Mơi kiăng ƀing ih hmâo pran jua, lĕ met wa tơ ih dŏ pơ ih anŭn ayŏng tha. Ih tơbưp ƀing ñu, ruă ruê tơ ñu. Tah ƀu mă brin, tah mơ̆ ruă ruê mơ̆, mă brin ñu hmư̆ mơ̆, tơm mơi pơdah anai mơi ta pơhiăp mơ̆ng YouTube, ƀôdah Facebook, arăng ƀuh abih lah. Hơi ñu ƀu hmâo lăng mơ̆n, tah ñu hmâo lăng ai ñu, ñu mĭn mơ̆n ai ñu. Anŭn lah. Anŭn, mĭn kơ ñu anŭn, hơget khăng, hơget lĕ pran jua kơ ñu lĕ gum gôp, dua pô, dua Jrai pô kơ ñu, dua ƀôn pô. Ơ lah. Ƀôn pô ră nao, ră rai pô. Tơdah kơ ñu čang ană plơi pla ta, čang čar hmâo tơlơi čar pô, čang čar ta hmâo tơlơi rơngai pô. Khŏm rơngai kơ ñu, anŭn pôl kơ ñu pă, pôl kơ ñu rơngai kơ ñu pă, rơngai pô čar. Ơ lah. Kơ ñu anŭn ka rơngai pô. Ơ lah. Hiư̆m thâo. Ka gum gôp, yua dah anŭn, yua dah hiư̆m, ka anŭn, čŭp, pran jua kơ ñu anŭn ka rơngai mơ̆n anai. Ka nhân quyền mơ̆n anai. Anŭn anai. Djai biă ta. Hiư̆m thâo hmâo, čang mă bruă rơngai pơ plơi tơ anŭn, hiư̆m thâo hmâo. Ơ lah. Brơi kơ ñu hmư̆ yua anŭn hiư̆m pă, anŭn kơ yua, anŭn kơ yua kơmčur so, anŭn. Đăm dih. Kơmčur so, ñu ruah dih mơ̆ ƀing mơ̆ hrâo hrâo, ƀu čang dơ̆ng mĭn kơ. Kiăng rơdjă anŭn khăp ñu đảng cộng sản anai jing. Dah anŭn kơmčur, anŭn so kơ ñu anŭn rai jing. Mă ñu rai jing. Rơngot dah ta lĕ anŭn, ta rơngot mơ̆ ayŏng ta, yua dah ta lĕ anŭn ñu ƀu mĭn ôh. Yơh, yơh.